Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Bang bang adim along ason Karbi Anglong arlo seta kepathu ahin chingthurdun ra somindar adang along anta nongnam paledun lonang pu pen danglok kethurmi ove kimi atum kepathu ahin kepachingthurponji aphan mathaponlo. Laso ateng pen pura KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi along kedo constituency 26 along tin aphan kuti 10 atangka panongponsi Mesen Sport Complex arlo ason ason indoor kepathu longji aphan adim pathu aklam kimrangponlo. Laso pen ajok ove kimi atum kepathu ahin sitame penang an chihungponsi angtan along anta ason ason kepathudun pen nong-e sitame chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Bonta lang-ik tha bangso amohor. Ladak ketheklong ateng pen Socheng Dhenta Sport Complex Rongmongve along kedo Kajir Ronghangpi Auditorium along abangke kepathu avarsai kedoji kalisi Assam Mala atovar kasemar along sai keklem atumsi plengsetlo. Laso ajok Auditorium Hall abangke kepathu ason amung kedoji kalisi hor keter ke-er, horbong lapen plastic angkro mate abarrel si kebihup angthek si thekponlonglo. Karbi Anglong CEM Ronghang ahin pen kuti 10 kipi pen bangso Auditorium Hall kepakem abangke kepathu ahin kepachihungji kali, labour mate sai kachongdat atum aphan kepado aphan chotma. Mate Socheng Dhenta constituency angkang Rongmongve ahavar abangke kepathu aning kehang a-ove kimi ariso ejang atum avedet ajok tong lapuson Assam Mala atovar kasemar a-labour aphan padoronglo ma. Birta kelongpon ateng pulote bangso Rongmongve along kekim Socheng Dhenta Sport Complex abangke ove kimi atum aphan kepathu kepacharli nangji adim abangke Assam Mala atum aphan anam pensi kepado pu abirta longlo. Laso along kemanghu meme alam abangke KAAC CEM Ronghang amang keheman abangke Karbi Anglong arlo ove kimi atum kepathu ahin chingthurdun thek nangji pusi hemanponlo. Rongmongve along Sport Complex kimrangpo aphi komatne a-labour atum aphan anam cho-endun longji mene pule kekimpon kali. Lasi lapuson anam pen Assam Mala labour aphan kepadopon longlok abangke komat pensi hukum kelongponlo. Langdam pulote Socheng Dhenta along pen kehaiponvek MAC anparta KAAC EM Kache Rongpipi ahin pen tong lapuson klemlonang pu kapinkhatponlo ma. Mate EM Rongpipi ahin pen abangke laso aphuthak thangnat kachinidun avedet tong rat atum lapuson anam pen kachopiponlo. Bonta madule lapuson asai langno choklem sitame lake Karbi Anglong Sport Association amaiphu anparta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan langplotsi lapuson asai keklem abangke kepathudun un-edetji angthek abangke klangdaklo. Lapen anparta labour atumsi kepadoji aphan chot pulote kuti 10 atangka pen kimrangpon teng-ai sitame nangne. Lasi labangso aphuthak KAAC CEM Ronghang ahin pen sodak ingsaiponra labour atum kepadodedetji adim along pen puthot kepathu aning kehang ove kimi atum aphan pekponthu asonte ansose ale longji. La volleyball pada cricket pada, badminton khela dim pute sir. Badminton khela hem piale he. Yang ni di bang kan he si bang chilin de hera to kama he si kine. Na lo tuwe tho la sir la tuwe. Thuri pa tha. La, oh, sir. Diphu lo, Langthang. Acha, acha. News report, KTV News. Kedamtang Jangmi niphai pho arni Langparpan Tisso arong ahavar along tomon kethe pen don 10 hem henodun nang-etlo. Hem kenahokdun don 10 angbong pen Longsing Tisso ahem abang kenahok kethepik ajok rat thurpaksi hem kekim kerap kipidun. Kopili MAC constituency arlo Langparpan Tisso arong Longsing Tisso ahem kenahok thenei ajoksi rong arat atum chelangsi kimrang pidamlo. Pahinu pilaplo. Laso angbong pen pini ladak karjap rong adim labangke Longsing Tisso ahem lo, ladak abangke hem rit abangke totally avepin nang sangjang lo, ladak abangke totally sok sang kedo kethak adim ta avepin nanglo. Nanglitum thek-on longji ladak, ating hem alongsi ter, so along parpor hop alongsi, hopta sitame latum pangthang nangkoklo. Laso ajok pini abangke, laso aphrang pen sitame kang rong asar along damsi latum choningri damlo. Rong asar along choningri dam pen, pini abangke rong arat pen sitame labangso Longsing Tisso ahem sitame pini rong arat. Longsing Tisso ahem kaheno abangke ingni vongji athai aveset ansi tomon phangno pitekanglo. Alangli hem pu-anlo jo. Ajo kesangji adim anta avedet anpinlo. Alangli hem kenahok pen ajok kachikim ponji aphan akesung dokoklo. Laso ajok nelitum rong asar along kachiningri alamthe nangkepale pen ajok nelitum rong isi arat chelangsi pini arni abangke kimrang piponlo. Ne donat ke bagu, hem abangke timon pon thailo. Pen thailo ajahak pen non kena thai non na hepang dak Tisso ahem lo. Tapi alangtum mathasi dak rong gaonbura along, ke riso basa sar basa along mati kitung waisi. Mat tong solo, ke nemthan dak tong indalo si, nekar nekur pen nangrap ta pusi. Alangtum rong gaonbura along kitung wailo, si nangtum rat ini. Ani rat kadokave chingrum si alangtum aphan. Ya sudah kami. Ini ya ting lang lang ya, kaheno kaheno kit, kita nggak sebani bun sita. Neli hem abangke kedamtang apor ahut kedamtang atomon nangkejap pen ajok neli hem abangke hingno-et khangjanglo. Lasi pini arni abangke rat atum pensi nangkimpilo. Seta sarnung abangke henodun-etlo. Lasi neliphan sarnung kachidipji aphan sarnung nangrap tha pusi KAAC aphan choningri pon. Tarik 6. Shonibar. Nangli men eh? Neli men eh Longsing Tisso. Longsing Tisso. Kop labangso arong kopi men la? Lapen nanglitum hem kopipi ahormu si kahenodunlo? Kam henodunlo, jo tin sap sap henodunlo, sap sap kam lirlo. Pura sapha lo. Hari hari kilo. Ido thai da, tapi nasi hop lo, si dobong non ta. Non rat atum anta la, gaonbura, rong gaonbura atum anta chiningrilo. Mana si rong gaonbura pen danglok mekan pura si. Ini pun nangraplo. News report, KTV News. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar Chun Teron arong ahavar Sanglang Kehat along Teron Chingrum Ameipi pamanpon. Lasonsi kedamtang Jangmi pu niphai 8 pen 9 nini apharman ingdeng pho ningkan isek Teron Chingrum Ameipi pamanpon. Phurkimo langdam lote Teron Chingrum Amei ke ningkan 2004 aningkan si kedengpon. Lapen pardun ron ingdeng kethom an meipi pamanponlo. Bonta ingdeng kethom chokdet pen arpu kirim atum keso kithi kejang heihui akesung kachetong pen ajok aningkanvang ameipi pedoponpedetlo. Bonta kedamtang 2024 aningkan Koilamati ahavar along laso angthun meipi ingniponsi phli angdeng pamanpon pen pining an abangke ingdeng pho plengtanglo. Teron Chingrum arta ke pining an ningkan 21 plengtanglo. Bonta meipi kepamanpon ke ingdeng pho anvetlang. Teron Chingrum Amei along prekjam havar lapen alongri pen anta chetongponsi pharo pharo armu chetongpon. Teron akongsong along hem isi angbong seta prekjam prekjam anim kirim atum do apotsi adap arnam kardom ajaimek dengpon. Christian anim pen ke Reverend Father Kamson Teron si arnam ardompon. Niphai 9 adap ke Teron anoksong ameiphu Promotion Teron si lama kangthurponsi meipi ajaimek pangchengpon. Si neli men ke Raj Teron, neli non amat la Teron Chingrum Amei konchunbang si neli non pu klembomlo, neli Nilip Karbi Rong Asar along sitame ameiphu, lapen Bokajan Nilip Karbi Rong Asar along sitame assistant, sorry, vice president arpusi klembom. Lapusi non la itum Noksong Chingrum nangji pu along sitame konchunbang arpusi klemponbomlo. Honghari anim atum pen ke Rongbong Teron lapen Lokhimon anim kerim atum pen ke Jaliram Teron pensi arnam ahirjume hangpon. Man peng aluhi ke Thare-on Teron chetongdunsi, hem isi jasemet Teron anoksong kachingrum thek lapen kachingrum pen ale kedoji alam thirklong an alam thanponsi mei ardi pidun. Vangbom vangbom pen pining an ke ingdeng pho nanglelo. Si ingdeng pho labangso katalon along ongdung, jasemet ongdung abang ke lapu Nihang ahavar pensi dolo, Nilip lapen Nilip jasemet Teron atum pen chingrumponlo. Si ladak ongdung jasemet chingvai chingsai padoponlo. Lapen non amat labangso Teron chingrum amei prekjam adim sitame lapu jongjung anuttin atum sitame kacheseng ason thekponlong sitame alanglitum pen kacheparaipon isi mepik angthek abang lahenlo, kevangji arni abang ke Teron chingrum amei atiri kesengtang alongsi kadokave atum sitame chekroidunpo lapen dodunpo pu kacheparai dolo. Lasi isi. News report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.